Tsawra ai nu wa hpung masha ni, Karai Kasang a mungga hta wenyi n-gun lagaw chyawm la ga. Chyum laika, Shakawn Kungdawn 130 lang na, kaji 6 hte e 7, jahpawt manap hpe a la nga ai ni hta grau nna, rai sa, jahpawt manap hpe a la nga ai ni hta grau nna, nye a myit masin gaw dai Madu hpe a la nga ai. Israela e, Yehowa hpe a la nga u, Yehowa gaw chyeju myit rawng nga ai rai nna, hkye hkrang la ai lam kaba shi hte rau rai nga ai. Karai Kasang a hkye hkrang la ai chyeju hpe a la nga ai, ngu ai ga baw jaw mayu ai hku re. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte a sak hkrung lam hta e, shana aten rai jang e, anhte shani na aten hta, jahpawt na aten hta grau nna, hkrit hpa tsang hpa ni anhte hkam sha chye ai hku re. Ga shadawn ya yang, anhte a Waimaw buga, anhte a makau grup yin kaw e, shana shagu, shani shagu, sanat kaba ni, bawm ni, anhte ngoi nga ai hku re, na nga ai hku re. Shana aten hta e, bawm ni law law ngoi matut wa jang, sanat ni ngoi wa jang, anhte grai hkrit tsang ai hku re. Dai majaw, jahpawt nhtoi lawan htoi wa yang mai na re, myi lawan mu yang mai na re, ngu nna hkam sha ai hku re. Hkrit ai lam hpe anhte shana aten hta grau nna hkrit tsang ai. Shani aten hta rai jang gaw, anhte bawm sanat ni ngoi ai rai timung, shana na daram anhte n hkrit ai. Shada da, anhte masha shada, htingbu shada mung anhte mu hkat ai, kam hkat ai hku re. Dai majaw, myi mu wa na, nhtoi htoi wa na hpe anhte a la ai hku re. Anhte a asak hkrung lam hta e, kaga, hkrit hpa tsang hpa lam ni anhte byin hkrum hkra ai shaloi, anhte myi lawan mu na, nhtoi lawan htoi wa na hpe anhte myit mada ai hku re. Anhte hkrun lam hkawm ai aten hta rai timung, shana hkrun lam hkawm ai, nhtoi lawan htoi wa na, myi lawan mu wa na hpe anhte a la ai hku re, ra sharawng hku re. Anhte a hkumhkrang hta e, ana ahkya lama ma, ga shadawn mawng byin ai, shakri tu ai, kensa ana anhte byin ai shaloi, shana aten hta machywi lahkawn ai, shana aten hta e ana kanu ni grau nna, kawa ai, kabrawng ai majaw grau nna, shana aten hta e ka-ut ai, machyi ai lam ni hpe hkam sha ai. Shaloi myi lawan mu wa na, nhtoi lawan htoi wa na hpe a la ai hku re. Myi mu wa jang hkyam sa na re, myi mu wa jang mai wa na re, myi mu wa jang anhte machyi ai lam kawp na re, hkyam sa na re, ngu ai, ndai jahpawt myi mu wa na hpe, nhtoi htoi wa na hpe, anhte grai myit mada, grai a la ai hku re. Dai majaw, myi mung lawan n mu hkraw ai, nhtoi mung lawan n htoi hkraw ai, ngu nna anhte tsun chye ai hku re. Rai yang, Shakawn Kungdawn sara wa gaw, jahpawt manap hpe a la nga ai ni hta grau nna, ngai gaw Yehowa hpe a la nga ai, nga nna tsun nga ai hku re. Dai ni anhte Yehowa hpe a la ai chyu sha, Yehowa hpe e shinggyim ai chyu sha, Yehowa hta e kamsham nga ai chyu sha, anhte shana aten rai timung, anhte shim lum ai lam hpe, ngwipyaw ai lam hpe, simsa ai lam hpe, anhte lu la mai ai hku re. Shana aten sha n-ga, shani aten hta rai timung, anhte hpe Karai Kasang gaw hkrit hpa tsang hpa mahkra kaw nna, anhte hpe bau sin makawp maga ya lu ai Karai Kasang re. Anhte hpe e hkyam sa ai lam, mai tsai ai lam, ngwipyaw ai lam, shim lum ai lam hpe jaw ya lu ai gaw, Yehowa Karai Kasang sha re, ngu ai hpe Shakawn Kungdawn sara wa gaw, anhte a sak hkrung lam hta e byin hkrum hkra wa ai mabyin mahkrum, hkrit hpa tsang hpa mahkra hpe Karai Kasang hpe a la nga na lam, Karai Kasang hpe e myit mada kamsham na lam hpe n-gun jaw nga ai hku re. Israela amyu masha ni a sak hkrung lam hpe mung, sak hkrung lam hta mung, hkrit hpa tsang hpa, law law hkrum ai, ningsin tsin ai aten, hkrit hpa tsang hpa, ru yak jam jau, shanhte hkrum ai shaloi, Karai Kasang hpe e a la ai lam, Karai Kasang a hkye hkrang la ai chyeju hpe myit mada nna asak hkrung ai lam gaw, Yehowa Israela amyu masha hpe hkye hkrang la na lam re. Karai Kasang gaw Israela hpe matsan dum lama nga ai. Karai Kasang a chyeju gaw Israela amyu hta galoi mung nga nga ai, ngu ai hpe n-gun jaw nga ai. Dai ni anhte hpe mung ndai mungga gaw n-gun jaw nga ai hku re. Sharung Shayawt laika, daw ba 3, kaji 25, 26 hta rai timung, Yehowa gaw shi hpe a la nga ai ni hte shi hpe tam ai myit masin hpe chyeju madun nga ai. Masha wa gaw myit mada nna asim sha nga let, Yehowa hkye hkrang la ai lam a la nga na, shi a matu mai kaja nga ai. Anhte jahpawt manap nhtoi htoi wa na hpe myit mada a la ai hta, shana na aten hta rai timung, shani nhtoi aten hta rai timung, anhte a sak hkrung lam hta hkrit hpa tsang hpa, anhte sharang ra ai lam machyi ai zawn, n pyaw ai lam ni mahkra hpe, Yehowa hpe a la ai, kamsham ai rai yang, anhte hkyam sa ai lam, shim lum ai lam, lawt lu ai lam, ngwipyaw ai lam, lu la na re, ngu ai, ndai mungga hpe anhte wenyi n-gun lagaw la nna, dai ni na anhte a sak hkrung lam hta, Karai Kasang hte rau sha hkawm sa ga, Karai Kasang hpe myit mada a la nna, lam shagu hpe awng dang lai di ga, ngu nna, Karai Kasang a mungga hpe garan gajan dat nngai law. Yawng hpe Karai Kasang bau sin makawp maga nna shaman ya nga u ga.